ustedes no vengo corriendo los camotes. Mira, ¿qué huele? A ver, güey. Mira, amigo, aquí andamos en los camotes. Ahorita le va a hacer para que prenda. Ahorita ya debe haber acumulado vapor, ¿sí o no, Batman? A huevo. Ahorita la gente quiere ver cómo suena el camotero, mira. Platanito, mira. ¿Qué quería? Camote. Mira, qué bárbaro. Hace mucho que no veía un carro de camote, ya se están extinguiendo, ¿no? Un poquitos hay aquí. Y antes estaban más grandes los carros de camote, era un carrote bien grande. Ahorita está más chiquito. Vamos a ver si. Le dio una chiquitolina. Porque está chiquilla el morro, por ejemplo. Ah, ¿De cuánto es? 70. A ver. lecherita. ¿Será que ya suene? ¿Será que ya suene? A ver. Le falta. Ahí está, con eso quedan. Se van por bien servido, amigo. Ya sonó ahí el